Blung hlâo mơi bơni abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê brơi kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ta ră anai, ƀuh lu mơta kơ tơlơi dleh dlan amăng tơlơi lŏn ala. Anŭn yơh tơlơi lŏn ala yua hơget, met wa ană tring plơi pla ta ih ƀuh ră anai Yuan ngă mơneč krah hơdră ñu mă lŏn laih dơ̆ng ñu pư̆ čroh hnoh kiăng prai abih bang kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Tơdah ñu dŏ pă anih lŏn čar ta pô ayŏng adơi plơi pla ah, ñu ƀu hmâo prai. Ƀôdah ñu kơnơ̆ng nao ngă hma, ƀôdah pui ƀơ̆ng anai adih lŏn ala ta ƀu phi ôh. Anai či ƀơi, luč lŏn ala, luč hma pơdai ta, tơbiă ƀơi kơ ñu ngă pư̆ čroh hnoh. Laih dơ̆ng mă pơtâo, laih dơ̆ng mă kyâo anai sĭ čar arăng. Anŭn ñu lăng lŏn čar tơpơngư ta lĕ, ƀu djơ̆ lŏn ñu kiăng pui ƀơ̆ng, lŏn ta lĕ ñu kiăng nao prai đôč ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn yơh ta ƀuh hrơi tơm brơi, blan tơm dih, ta ƀuh anai lĕ, hmâo video kơ rup mơi mơdah ih ƀuh màn hình anai lĕ. Lŏn ala ta ƀu hmâo dŏ sa mơta tơlơi kơt ôh, pơtâo abih pơtâo, kyâo abih kyâo lĕ mơ̆n. Ƀu hmâo dŏ ôh. Samơ̆ ră anai ñu brơi ñu lĕ lŏn kiểm lâm, lŏn lâm trường, lŏn công ty, lŏn nhà nước. Tơlơi anŭn yơh tơlơi ñu ƀơi anŭn lĕ lŏn kiểm lâm, ƀơi kyâo, kiểm lâm dŏ wai. Lŏn công ty, pơ ană ƀuôn sang hăng ană mơnuih công ty lĕ prŏng. Pơ lŏn nhà nước, lŏn ala ană plơi pla, ta phŭn mơ̆ng pă nhà nước ñu rai. Tơlơi anŭn met wa, mơi brơi ih sem dlăng tơlơi rup anai ih ƀuh yơh. Čư̆ čan, anai sang kiểm lâm anai. Pơ sang kiểm lâm hiư̆m pă, prai abih kyâo, ƀu hmâo kyâo dơ̆ng tah. Dŏ sa boh sang đôč. Samơ̆ ñu mơ̆ lĕ lŏn ala kiểm lâm. Anai, prai abih yơh, ta hmâo dŏ sa čư̆ čan dih anai. Ƀuh met wa. Anai ƀing ñu, ta hmâo dah ană ƀuôn sang ta, lŏn ala kyâo pơtâo abih laih. Samơ̆ ñu lĕ lŏn ñu dŏ wai lŏn kiểm lâm. Pơ arăng hiăp, pơ hiăp anai kiểm lâm, lĕ kiểm lâm, mơ̆ng anih kiểm lâm wai ƀu hmâo kyâo luč ôh. Kyâo pơprŏng, kyâo lu, kyâo čơr. Anŭn anih kiểm lâm wai. Pơ anai lĕ kiểm lâm lĕ, lŏn lâm trường, lŏn kiểm lâm lĕ, kyâo ta ƀuh ôh dŏ sa lŏn. Hiư̆m pă ñu jing. Pơ ană ƀuôn sang ngă hma lĕ či mă. Pơ ñu sĭ kơnuk kơna, kơnuk kơna sĭ pơ Trung Quốc hiư̆m ƀơi. Anŭn mơi hmâo ƀiă kơ tơlơi video, brơi ană plơi pla ta lăng ƀuôn sang ta ƀuh kơ tơlơi video anai, brơi ih sem dlăng anai met wa. Anai. Tơlơi video anai lăng kơ tơlơi ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta, nao kai hma. Nao mă rơdêh kơ thu wơ̆t rơdêh anai anai, ih lĕ. Čŏ. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Ngă tơ anŭn. Tơlơi anai yơh, mơi ƀuh tơlơi anai, mơi ning rơngot biă mă ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀuh tơlơi video anŭn mơak mơ̆, pran jua ta pô. Lŏn ta pô, rơdêh ta pô ih nao kai. Ñu lĕ lŏn nhà nước. Nao thu wơ̆t rơdêh yơh. Anŭn anai lŏn hrơi tơm brơi blan tơm dih hiư̆m pă lĕ. Hmâo mơ̆ng kơnuk kơna nao. Anai djơ̆ ană čri pê ta kiăng či nao pla yơh, djă rơdêh. Nao tui, nao đoh, nao kai. Hiư̆m pă ñu iâu pruĭ nao ƀing ta mơnuih ñu yap xã hội đen. Nao yuă ană plơi pla yơh. Djă tơlŏ djă kê yơh. Yua hơget mơ̆ng hlâo ñu ƀu sua ôh truh thŭn blan anai mơ̆ sua lu lu biă mă ƀrư̆ hrơi arăng đĭ pơdah tơlơi soh ƀrư̆ hrơi lu jai ñu ngă ƀu thâo huĭ ôh. Yua ñu thâo ană tring ƀuôn sang. Tơdah ih tơdu ai hĭ, lŏn ala ih abih ñu sĭ yơh. Pă hlơi ñu sĭ, ñu sĭ Trung Quốc. Mơ̆ng anŭn ñu sĭ Trung Quốc lŏn ala lŏn čar tơpơngư ta hiư̆m pă ñu jao abih kơ Trung Quốc ñu, đuaĭ čar ñu, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi ñu ngă anŭn lĕ jing luč kơnuih laih rơngiă kơnung djuai plơi pla kơ ñu pô. Anŭn anai mơi mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap, mơtă kơ ană ƀuôn sang kiăng sa ai. Thâo gum gôp, thâo khăp pap dăng tơ ih, pơgring dăng tơ ih. Lŏn ƀơi Yuan mă kơ nao abih sang abih plơi tơ ih. Plơi anet nao anet, plơi prŏng nao prŏng, ih nao abih yơh. Anŭn kah ih dưi dơ̆ng hơdip hăng Yuan, ih dưi mă lŏn ala ih ră anai. Ih anăm huĭ kơ lâm trường, anăm huĭ công an, anăm huĭ kơ xã, anăm huĭ kơ tỉnh ôh. Ră anai thŭn blan anai brơi ih pơkơdơ̆ng hăng phung roh Yuan anai. Yuan ră anai lĕ ñu ƀu lăng kŏ, ƀu thâo kơnăn kô ñu ôh. Pô djă mơ̆ng dŏ mơ̆ng xã, ƀơ̆ng mơ̆ng xã, mơ̆ng dŏ mơ̆ng huyện, ƀơ̆ng mơ̆ng huyện, mơ̆ng dŏ mơ̆ng tỉnh, ƀơ̆ng mơ̆ng tỉnh, ñu ngă kơ ta ƀuôn sang ta anai. Tui ih ƀuh, ih ƀuh lŏn ala anai, ih met wa, ih lăng anai. Kyâo thâo hmâo tah. Čroh pơtâo thâo hmâo tah, ñu pư̆ ih abih yơh, ih ƀuh yơh. Anai. Ƀuh yơh. Anai, dŏ lŏn đao anai, čư̆ anŭn dŏ. Hơbĕ kyâo thâo hmâo lĕ anai. Anai mơ̆ng lŏn tač trơi abih anai thâo hmâo tah, samơ̆ ñu lĕ lŏn lâm trường. Ih ƀuh. Lŏn lâm trường, lŏn kiểm lâm. Tơlơi ñu wai lăng anai. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Anai ih lăng mĕt wa ƀuh yơh. Anai. Lŏn đaŏ yơh. Anai. Anŭn ană ƀôn sang ta thâo ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Lĕ mơak klă yơh hơdip hăng Yuan anai. Jrưng, Yuan thâo wai lăng, ih ƀuh lŏn ala anai. Anai lŏn ala ñŭt ñu hơnai lĕ, anŭn lu mơnuih tơña kơ yua hơget kơ Dak Lak ƀiă ƀiă arăng mă lŏn, Dak Lak ƀiă arăng mă lŏn, yua hơget lĕ, Dak Lak lĕ ñu Yuan iâu đất Ba Yan. Hăng tơlơi djơ̆ phương hướng arăng kiăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Pla cà phê, pla tiêu djơ̆ mơ̆n. Lĕ khai thác ñu lŏn ñu khí hậu ñu hiam mơak mơ̆n. Anŭn arăng pơsua mă. Lĕ dơ̆ng Dak Lak mơ̆n, tui hmâo, rĭm hmâo kơ tơlơi rŭng, tui pơdah đĭ đang đĭ. Yua hơget ƀơi anih đĭ Dak Lak lĕ, ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Pơ gah Gia Lai ƀuh ñu pơdah rŭng đĭ hmâo ôh, ƀu khĭn hiăp ôh. Tơlơi anŭn ta ƀuh dua gah dŏ ka hmâo tơlơi gum gôp ôh. Kơmơi ƀu djơ̆ lĕ bơni tơpul anai pơang tơpul adih ôh, mơi abih bang bruă. Dŏ ƀuh mơi lĕ ƀuh. Dŏ thâo ƀuh mơi lĕ thâo ƀuh ôh. Anŭn lu ta ƀuh, tơlơi thâo krŭ ƀu lĕ ta tơlơi krŭ mbah, krŭ ƀu mbah. Samơ̆ krŭ kiă kriê sang anŏ ñu pô, ƀôn sang ñu pô, ană ƀiă ñu pô, ñu ƀu thâo krŭ. Krŭ ƀlŏr đôč. Mơ̆ng Yuan nao djơ̆, Yuan hơčâo čơđai đôč nao, ya ya antam yơh, ƀuh dăng ta ngă tŏng tĕt. Tơlơi anŭn yơh ană ƀôn sang Đêga Jrai pê ta. Anŭn mơi kiăng ta ih dŏ amăng tơlơi kơnăp. Mơ̆ng thŭn blan anai, ƀing ih, ih lĕ dŏ hmâo lŏn, hmâo sang, hmâo hma. Ih ƀuh yơh, gah anih kơđing Dak Lak. Hơget arăng ngă pơdăng, pơdah đĭ, ur đĭ, brơi ta ƀuh, brơi thâo. Anŭn kah, hăng tơlơi lŏn ala. Yuan nao 10, kơ nao 20, Yuan 20, kơ nao 40. Anŭn ƀing ih tui pơkơdơ̆ng, mă tơlơi lŏn ala ih, ană tring ƀôn sang. Tơdah ƀing ih ƀu ngă, ƀu hmâo pô hlơi ôh pơkơdơ̆ng brơi ih. Tơdah ƀing ih ƀu ur, ƀu hmâo pô hlơi ôh ur brơi ih. Hơnai lŏn ala čư̆ čan, Jrai pê ta abih laih. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng pơtlaih kơ ta pô. Anŭn lŏm ta kơmơi brơi ih sem lăng tơlơi hiăp anai mơ̆ ta hmư̆ tơlơi ruă pran jua mă mĕt wa. Tơlơi Yuan ngă kơ ta, ih lăng yơh anai. Iâu ƀing kơ đŏng anai. Ƀing ñu iâu xã hội đen. Ƀơi yơh, đất doanh nghiệp. Ƀơi yơh. Hiư̆m pă sơkơi anai lĕ. Ñu lĕ anai là đất của doanh nghiệp. Đất doanh nghiệp. Phat la kơ lĕ doanh nghiệp yơh. Lĕ tơm prăk hỗ trợ anŭn, anŭn brơi ană plơi pla anŭn mă prăk yơh. Hiư̆m prăk ñu anŭn prŏng mơ̆ hă, hăng lŏn hă. Lĕ anŭn mĕt wa, tơdah ƀing ih thâo hiăp prăk anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ prăk kơmơi ôh, prăk ƀu thâo prŏng ôh. Lŏn mơi hmâo hơdip, djai ƀơi lŏn, hơdip ƀơi lŏn. Ta djai ta dơr ƀơi lŏn mơ̆n. Ta hơdip ta pui ƀơ̆ng pla trơm kơnăm ƀơi lŏn mơ̆n. Hiư̆m pă ñu mĭn kơ prăk ñu anŭn. Yua hơget ñu ƀu mă ôh prăk ñu anŭn lĕ. Ñu blơi lŏn čar dih blơi čar anai. Yua hơget ñu tơgŭ lŏn ană ƀôn sang Đêga ta. Pơ ta pơkơdơ̆ng hăng ñu lĕ ñu lĕ kơ prăk. Brơi ană ƀôn sang ñu mă prăk bồi thường. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai hmư̆ găl mơ̆. Tơlơi anŭn ană tring ƀôn sang ah. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video biă. Đôi tơm ƀôdah thâo ƀut či mă abih anai iâu ƀing công an rai mă anai, ƀing hội đen anai. Ƀơi yơh. Lŏn ala ta pô kiăng ta chứng minh dơ̆ng, ñu mơ̆ng miền Bắc dih trŭn, anai kiăng ta chứng minh brơi kơ ñu. Anŭn kâo mĭn yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu thâo lĕ ôh, anai ih mơ̆ng pă ih. Mơi lŏn, mơi người dân tại chỗ lŏn ƀơi anai ôh. Pơ ih rai mơ̆ng miền Bắc kiăng mơi chứng minh brơi kơ ih, ih hlơi. Yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu khĭn hiăp anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai, abih bang bruă ta kơƀah tơlơi pơhiăp. Anai ñu sa rơtuh sa rơbâo čô, anai ñu ta, hiư̆m pă ta ƀu dưi hiăp hăng tơlơi ñu hă. Anŭn yơh Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp, anai ñu, ană ƀôn sang ta ƀu dưi añ dơ̆ng tah. Tơdah ñu dŏ ngă nanao tơ anai hlâo tơ pơtuh dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi anih kơ ring Dak Lak tơ mơ̆, ƀu djơ̆ sa boh ring Dak Lak ôh, lu anih mơkăn dơ̆ng, brơi pơtuh sa bit wơ̆t Dak Lak kơ tơlơi anai. Huĭ dah mơi lĕ găl ih kơsem lăng amăng thŭn anai, ƀing Yuan anai. Yua mơ̆ng lŏn ala sel đôč yơh. Kiăng quốc tế, Liên Hợp Quốc can thiệp, arăng ƀu hmâo can thiệp brơi ôh kơ Yuan anai. Yua Yuan anai lĕ ñu nao laih, lăm ngày 11 tháng Samơ̆ ƀu kơ anŭn lĕ arăng ñu lĕ kơ ta mơnuih terrorist, anŭn lĕ jing arăng pơtŭ ôh ta lĕ mơnuih khủng bố. Arăng lĕ ƀing mơnuih djuai anai lĕ jing dua djuai ania đôč. Ƀu djơ̆ mơnuih pơrat ôh. Tơlơi anŭn ta ƀuh yua hơget arăng hnoi kơ săč mač kơ jing hmâo lŏn ala anai yơh, ană ƀôn sang hmâo tơlơi rŭng. Anŭn ƀu djơ̆, ih lăng tơlơi ñu pơhiăp hiư̆m pă, ƀu djơ̆ lŏn ƀing ñu ană ƀôn sang ôh. Lŏn doanh nghiệp ñu lĕ. Lŏn nhà nước. Laih dơ̆ng hlơi mơ̆ng lŏn mơ̆ng anai glĕ pơ pla pơ sang nao mă prăk. Đuaĭ glĕ yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu juă kơ ană ƀôn sang ta yua hăng tơlơi prăk yơh. Hiư̆m pă lĕ, tơdah ta thâo hiăp. Hiư̆m pă mơi đấu tranh mơi, lŏn mơi anai mơi kiăng kơ prăk hă. Dah ih hmâo prăk lu ih nao blơi lŏn Trung Quốc, blơi lŏn Mi, blơi lŏn Prăng, tơkơ ih rai pơgô̆ lŏn mơi anai. Ta hiăp mơ̆ng kah ta tui yang tơ ƀôn sang. Anŭn hlâo mơi mơčih tơlơi yet lĕ, rơkâo ih sem lăng ƀiă tơlơi video mơdah anai. Để em nói, thì anh gọi, bây giờ anh gọi, bây giờ là hôm nay em nói vậy nhé. Bà con thông cảm với tôi nói. Nếu nhất bà con là con chứng minh đất của bà con, tôi để bà con làm. Còn bà con không chứng minh đất bà con thì bà con phải trả đất cho doanh nghiệp. Thì bà con không thể vào đi trấn áp lấy đất doanh nghiệp này không được nhé. Đấy, tôi nói là bà con không thể lấy đất của bà được. Thế nhưng mà bà con, đấy là tôi đang nói. Để em nói. Để em nói, để em nói, để em nói này, để em nói này. Anh có một cái quay bụng. Bây giờ em hỏi anh nha, đất này của em, bây giờ các anh đến anh cày có được không? Mà đất của các anh em đến là cày có được không? Thì là các anh Ƀơi lŏn ñu mơ̆ ñu lĕ, ƀơi hă? Nói là phải có lý có tình, các anh không thể đến đây trấn áp lấy đất của doanh nghiệp được. Cái đất này của doanh nghiệp, bọn em có sổ, có bìa, nhà nước giao cho bọn em đàng hoàng, bọn em có trách nhiệm bảo vệ nó. Dah nhà nước giao brơi tơ ñu, yua hơget ñu ƀu mă lŏn, mă lŏn nhà nước, mă lŏn ană ƀôn sang lĕ. Anŭn tơlơi anai brơi đặt câu hỏi abih bang, tơm tơlơi tơña kơ ană ƀôn sang Dega ta. Tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp brơi ih kơdơ̆ng hăng phung roh Yuan klin anai, brơi mă lŏn ala ană ƀôn sang. Anŭn bơni abih bang, rơkâo tal ƀan lŏn ala, tơ ih ƀuh kơ tơlơi Yuan, hrơi anai lĕ jing arăng mă lŏn ala, mă mơ̆ng anai pơ anăp. Mă nanao yơh ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip tah. Jrai New Free kăm čih, rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi video kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi Yuan pĭ pet mă lŏn ala ană čar kơmar ta. Bơni ƀôn sang khăp yơh.